tongdi nogo. O takhukrok, o bukhukrok, phaibaidi, phaibaidi joto achugwi ta tongdi nogo. Kwmai thangano sini Kokborok chwng saya hwnkhe. Komor thangano chini Kanborok chwng kanya hwnkhe. Chini manthaino rwna se nango. Chini Kokborok sana se nango. O hani bororok, uansuk bai sidi norok. Tini Kokborok chwng sanani kebo ta kebeng sidi. Chini manthaino chwng sanani lama ta kebeng sidi. Ayang khe choba cholinai, yang khe yak tisanai. Ayang khe choba cholinai, yang khe yak tisanai. Roman script bai chwng ma poriya hwnkhe, Roman script bai chwng ma swiya hwnkhe. Salsa kwmai thangna. Salsa komor thangna. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagrani hojolai. Bubagrani hojolai. Ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholinai. YTF long live. Long live, long live. Modi chini capital tari chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Modi chini capital tari chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. YTF long live. Long live, long live. Bubagra. Tiprasani hojolai. Tipra hojolai. Bubagrani hojolai. Tipra hojolai. Bubagrani hojolai. Tipra hojolai. Ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholinai. Long live. Long live, long live. Buma botor long live. Long live, long live. Sikla botor long live. Long live, long live. Sir Animesh long live. Long live. Chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Khowai Kamalpur National Highway Bachaibari o bwchalaijak, ebong tabuk sal karwrwk chini borok bangrwrwk, chwng 50-60 jon bai changmani tabuk prai 600-700 borogo sogwi kha. Ebong teibo chini warriors rok phai tongo. Agami 1-2 ghonta o thangwi 1000 cross wngnai. Chini tinini demand Greater Tipraland o message central government ni thani rinan bagwino tini chwng dhorna riwi tongo. It is already almost more than 3 hours we are blocking national highway. Oro kuno bike, kuno gari kebo oro tini jatayat khaiya. The bandh as of now is 100% successful. Mo sarikni 6ta jora chini mo spirit chwng ma toninai. And I am sure Government of India will listen to our demand. Borok khwnanai aswk din Tripura hasteo politics ni bagwi simi borok andolon khlaio. Mono dophani bagwi, Tiprasa thang tongnani bagwi, Tiprasani loge loge jara chwng bai kwswngwi oro pichiye pora ADC elakay jara bosobas korchen, borokni bagwi bo Greater Tipraland ni demand tini kasai tongo. Demand sara Tripura o tini borok chini warriors rok jotono bwkha rwui nijeno belogwi tini andolono nongkhorjak. Mo andolon 100% success wngnai tabuk jora chwng andaj khlai mano. Chini prai 42 ta ni upor point o Tripura rajyo o chini borom gwnang leaders rokni twi dulmung bai protekta point o successfully oborud choli tongo. Chwng sislabya sani ekta train gari lai mankha, kintu jokhon chini warriors rok thangkha, even train oborud bo 100% tabuk successful hinwi mano hai. Belai belai hambai. Acha, tai kaisa kok te thanai dui. Protek juddo o nini o proshno onek borong khlaio hai se. Kuno din army general thangwi juddo khetro thangwi fire khaiya. Constable, rifleman, captain, major, borojur colonel level joratwi andolono thango. Bubagra chini general, chwng jotono thwikmui paikha tei kebo leadership nai kwrwikha, aphuru soyong bubagra nokhorwi bo andolon khai phaini. Omono aboni jawab. আমরা এখন খোয়াই কমলপুর ন্যাশনাল হাইওয়ের পাচাইবাড়ি এলাকায় আছি এবং গত 4 ঘন্টার বেশি আমরা অবরোধ করছি। বাইক, গাড়ি, কোনো যান চলাচলের কোনো দেখা নেই। আমাদের বন্ধ 4 ঘন্টার এই সময়ে 100% সাকসেসফুল। এবং লক্ষণীয় বিষয় হলো, আমরা যারা এডিসি এলাকায় বসবাস করি, তিপ্রা, ওয়ানসা, সমস্ত অংশের মানুষ গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের দাবিকে নিয়ে আজকের বন্ধে সামিল হয়েছেন। আমাদের আসারামবাড়ি এলাকার বিশিষ্ট নেতা তিপ্রা মথার গোপাল দাস মহোদয় আমার সঙ্গে রয়েছেন। আরও শত শত আমাদের পিছিয়ে পড়া অংশের মানুষ, ওনারাও আছেন। গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড এডিসির সার্বিক উন্নয়নের জন্য এবং এডিসি এলাকায় যারা বসবাস করছেন তাদের স্বার্থে এই দাবি আমরা কেন্দ্রের কাছে চাইছি। এবং আমরা জানি আজকের এই বন্ধের পর ভারত সরকার একটা সিদ্ধান্ত নেবেন, আলোচনায় বসবেন। যে আলোচনা তিপ্রা মথার সাথে হচ্ছে, এই আলোচনার সমাপ্তির জন্য একটা উদ্যোগ নেবেন, যাতে করে আমাদের এই রাজ্যে, আমাদের এই এলাকায় সবাই যেন আমরা মিলেমিশে থাকতে পারি, সবার যেন প্রগতি হয়, তার স্বার্থে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড যেন চালু করা হয়, এটার দাবি আমরা উত্থাপন করছি। ধন্যবাদ।